Ya, perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus kerina bas lias ate Tuhan. Meriah ukurta mejuah-juah kita ndalani kegeluhen enda min gia mbue dinamika si man bentasen kita. Tapi sada si la banci silewatken kita e me, tetap kita erpenggurun man Dibata arah ndengkehken katana. Seh ka me kita ku bas perenungen PJJ-nta bas minggu enda, gelah siantusi kari kerina kata Tuhan e. Guna si e kerina kekelengen Tuhan, mari ras lebe kita kerina ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, Penebus kami. Bujur ning kami, Tuhan, kelengNdu inanami kami. Janah bas paksa enda, erkiteken kelengNdu pulung ka kami rikutken kecibal kami bas ingan kami bas jabu kami kerina anak-anakNdu. Kepulungen enda kepulungen tedeh ate gelah banci kami jumpa ras Kam. Tentu arah kataNdu si badia, kata kegeluhen e, guna si Tuhan isikapken kami pusuh diri kami, ngerana dage Kam man kami, sikap kami kerina megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata kuogeken lebe man banta, sue ras agenda gerejanta. E me i bas padan si mbaru bas kitab Roma, Roma bindu 15 ayatna 7 seh 13, alu tema kari, "Alokenlah temanndu." Enda dalam sebuah potret, dalam sebuah bingkai, oikumene. Kuogeken bas Roma bindu 15 ayatna 7 seh 13, nina bagenda. Berita Si Meriah si isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam gelah terpuji Dibata. Sebab kukataken man bandu, maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah atena. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari. Keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul ni pengarapen. Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Endam kata Dibata enda enggo ioge man banta. Mejuah-juah kerina perpulungen Tuhan, Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Sitik ke lebe sebagai kata ertuturlah adi bas budaya Karonta. Tentu da kam engkai maka kita perlu ertutur, gelah si pahami, si erti, si kenal orang, tak kenal maka tak sayang. Jadi adi enggo ertutur, sangar pe jelmana, tampangna jelma, adi enggo kita ertutur, enggo salih pemahamenta. Mari sinin kitab Rom enda. Enda perpulungen Tuhan itulis oleh Rasul Paulus bas tahun 58. Si ialamatken, tentu da kam adi igelari surat banci mbue alamat. man kuta, man pribadi, man lembaga, man negara, man organisasi merga-merga, ku ja ateta. Alamat enda tertuju man perpulungen kalak si lit bas kota Roma. Labo hanya kota Roma, tapi kerina kalak si enggo tek, si lit sura-sura mesikel nandai keselamaten bas Tuhan Yesus Kristus. Keselamaten enda dalam sebuah catatan Dibata e melias, keleng atena e mbelin kal man kerina jelma, ise pe berhak ngalokenca. E maka situhuna tema sentral kitab Roma enda kerina, dari semua uraian yang panjang pasal 1 sampai terakhir, lit tema sentralna pucukna i datas. Ipuncai ia dengan sebuah tema, grand temana, e me Dibata e melias, Allah adalah kasih dan Allah adalah karunia. Engkai maka enda isingetken? Sebab kekelengen Tuhan mbue erbage suku bangsa jelma, bahasa. Mbue ka pemahamenna. Pemahamen enda banci bas jalur, banci la bas jalur. Enda terjadi bas perpulungen bas kitab Roma enda. Lit kalak Jahudi, lit kalak si la Jahudi, lit ka peranaken Jahudi ras kalak Antiokia, ras kalak Junani. Perpulungen si lit bas Antiokia e me rata-rata kerina perpulungen kalak peranaken Jahudi ras kalak Junani, e Antiokia. Majendang bena-benana kalak Kristen disebut. Jadi kekelengen Tuhan maka kepeken percampuren perkawinan antara kalak Junani dan kalak Jahudi enda dengan latar belakang si berbeda kerina backgroundna, la banci lang melahirkan sebuah konsep pemandangan rohani, iman, teologia, falsafah hidup. Mbue je terjadi. Lit ka kalak Jahudi si tuhu-tuhu ortodok ia, tradisional, la lit kompromi. Ertina la lit kompromi ningen e uga pe perkembangenna melejitna zaman enda ke depan. Bagi orang Jahudi si ortodok enda, Jahudi si pekat enda, tidak ada perubahan tentang isi Taurat, tentang adat budaya. E maka situhuna, berbicara tentang Taurat enda, senina turang enda lanai bo masalah kiniteken, enggo masalah budaya, budaya yang dicaplokkan ke dalam iman. Sunat umpamana. E mada kam enggo hal-hal budaya nge enda situhuna. Ikuti adat kalak Jahudi, jadilah kam Jahudi nina, enda budaya. Bagi kita kalak Karo, reh kalak di luar kalak Karo ku Karo, harus kam pake uis gara ningen ka. Harus kam pake kampuh adi enggo pejabuken. La banci mejarjar ngerana ningen. Lit si pekat ia bagenda. Lit ka kekelengen Tuhan kalak si memang non-Jahudi, si la Jahudi. Kalak Kilikia, kalak Siria, enda la lit percampurenna, memang kin bangsa Siria ia. Termasuk kerina bangsa-bangsa dunia, termasuk kita kalak Karo pe, kalak si di luar Jahudi. Jadi maka sidah kepeken, keselamaten enda senina turang menurut orang Jahudi itu untuk orang Jahudi. La lit kompromi. E makana bas Kisah Rasul pasal 15 jelas kal rasul-rasul enda, murid-murid kerina bage pe pertua-pertua runggu musyawarah sinode ia i Jerusalem. Si melahirkan kesepakatan-kesepakatan teologis, kesepakatan-kesepakatan dogmatis. Kai teologis e antara lain? Maka jelas katakenna bas Kisah Rasul 15 nina, maka man kalak si la Jahudi, adi atena bengket ku gereja kalak Jahudi, ia harus ngikuti adat kalak Jahudi, e bujur. Man kalak si la Jahudi adi labo ia ikutina rumah pertoton kalak Jahudi, bebas, ulanai berarti nina enda igelari sebuah kesepakatan teologis. Lit ka ia kesepakatan dogmatis, pengakun kiniteken, pengakuan iman rasuli, pengakuan iman Nisea Konstantinopel, pengakuan iman Athanasius. Enda kesepakatan dogmatis untuk uga gelarna membentengi kerina ajaren-ajaren perpulungen-perpulungen si mbue erbage ajaren si la payo berkembang tupung e, seperti jamur yang muncul tumbuh di musim hujan. Ise orang-orang si membentengi ibarat rumah, ibarat kota benteng ndai, pintu masukna e me kerina serayan-serayan ni Tuhan. Lit nge pengakun si deban, lit nge pengakun kiniteken si deban ras si debanna kerina. Jadi, terciptalah sebuah kesimpulan apa yang disebut dengan oikumene. Oikumene enda ertina, kita harus membuka sebuah wawasan pikiran kehidupan atau mungkin kita enggo bergelut, enggo bersosialisasi, enggo beradaptasi atau mengaplikasikan oikumene enda bas hidupta. Landasenna lebe kekelengen ni Tuhan bahwa ikan di laut tidak pernah sama jenisnya. Ikan jate ndu, Danau Toba, Sungai Batanghari, Sungai Musi tidak pernah satu jenis. Langit di atas sana dan pelangi senina turang tidak pernah satu warna. Manusia tidak pernah satu suku, satu agama. Enggo kehendak Dibata e. Enggo blueprintna cetak biru Allah dari atas sana. La banci sipungkiri. La lit jelma enda genduari tok ia 100 persen ini, 100 persen itu genduari enda. Termasuk Pancasilanta enda. Ma mbue erbage bangsa, suku, pulo-pulo kita kerina. Enggo kehendak Dibata. Ras aku harus dengan jujur mengakui, sebagai warga Kristen, warga GBKP, aku hidup bukan di tanah Karo, bukan di tempat kelahiranku, tapi aku ada di perantauan di Lampung, di Bandar Lampung. Ise temanku jenda banyak suku bangsa, lit kalak Lampung, lit kalak Toba, lit kalak Manado, lit kalak Ambon. Enggo kehendak Dibata aku nggeluh ras suku bangsa si bage i Bandar Lampung enda. La banci kupungkiri, kalak enda pe bage. Erkiteken si e, perbedaan itu adalah kehendaknya Tuhan. Adi ngerana kita kerna keragamen, kebinekaan ningen enda senina turang, secara teologis da kam banci kam bages siukuri. Sada lebe, adi kita mengakui bahwa semua yang diciptakan Tuhan itu, itu adalah kehendak Tuhan, e berarti kerina tinepan enda mejile. Merendahkan ciptaan Tuhan, jelma la siakap merupa si rendahken ia, berarti kita menghina penciptanya. Jelma enda sakit-sakit, la sempurna kehidupanna, fisikna senina turang, si lecehken ia, itu berarti kita melecehkan pemilik. Sak kai pe si ciptaken Dibata mejile, bas Kejadin pasal 1, semua yang diciptakan Allah itu baik adanya. E maka banci ikataken harus diterima kalak. Sialoken ia sesuai dengan tema. Engkai maka sialoken? Sebab kebutuhan mendasar kedirian jelma enda dia diterima. Aku mbue pengalamenku. Pangkalan Berandan lit marenda jelma perpulungenta kalak Karo. Bengket ia ku persadan merga-merga. La ndekahsa mis ia ndarat. Isungkuni, "Engkai kam ndarat, Ketua?" ningen. "Iah, lako aku duduk la iterima bagi si asing kuakap aku bas persadanta enda." Padahal enggo piga kali ia mbayar iuren e. Kekelengen ni Tuhan, kebutuhen jelma enda dia diterima, baik di komunitas, di gereja, di rumah, di lingkungan, bas bangsa enda pe. Kebutuhen dasar. E maka sialoken ia kerina dalam catatan adi oikumene ndai da kam dia dibingkai dalam sebuah kapal-kapal Nuh. Kai pe lit bas. Segala bangsa, segala suku, segala bahasa, segala gereja, segala agama di dalam semua. Erkai ia bas? Gelah min saling memahami, saling mengerti bahwa di dalam kapal Nuh itu senina turang, lit jelma je, lit Nuh ras keluargana. Lit ka je rubia-rubia, lit ka je si deban. Itu berarti mereka beroikumene, oikumene semesta lingkungan. Lingkungan e pe beroikumene ia. Lit ka ia oikumene lingkungan, lit ka ia oikumene negara, politik, banyak. Tapi di samping mereka untuk bisa belajar, memahami, mengerti, mengambil sebuah titik temu. Ertina titik temu kekelengen ni Tuhan adi oikumene enda e me saling mencari kelebihan, saling mengisi bas dalam sebuah bahtera kapal ndai. NKRI tena da kam kita berada dalam sebuah bahtera Negara Kesatuan Republik Indonesia, kai pe kita lit bas. Kita mencari titik temu, saling mengerti, saling memahami, maka erlajar. Adi enggo sitandai kalak, uga pe agamana, uga pe sukuna, uga pe tabiatna da kam, lanai banci kita rubat. Baru denga lit seminar Zoom PGI, tokoh-tokoh lintas agama bangsa enda. Judulna Abrahamik. Khususna enda man Kristen dan Muslim. Mencari sebuah titik temu. Maka leluhurta nai sada, Abraham, Ibrahim, titik temu e. Ku jem kita kerina. Adi enggo siangkan kita bas si senina turang, lanai banci kita rubat, lanai banci kita erjengil. E maka jalan satu-satunya di hidup ini, lit ungkapen nina, hidup adalah proses pelajaran. Belajar terus, belajar terus, sehingga kita memahami orang kai pe situhuna kekelengen ni Tuhan, bage kin ia. Adi kalak Karo Langkat dah merenda kuinget da kam, erkepe nina, uga pe jelma e bage kepe kam, bage kin nge, ue, la rubat. Bahasanta pe bahasa si mpertemuken, mperdameken. Endam ia perpulungen ni Tuhan genduari jumlah anggota gereja si lit bas PGI enda, e me 91 gereja. PGI enda marenda DGI lebe maka idiriken 1950. Mbue genduari peran si ilakokenna bas kehidupan berbangsa bernegara. Si membackup, membela, dengan sebuah tujuan menjadikan semua gereja dalam Indonesia ini menjadi sebuah gereja yang esa. Jadi secara organisasi, secara struktur, secara latar belakang tradisi gereja, mungkin la banci kita ersada. RK umpamana. Injili yang mengarah ke karismatik. La banci kita ersada secara struktur, tapi secara rohani, panggilan, pelayanan, persekutuan, ras si debanna membahas isu-isu bangsa enda genduari, e seri. Pilkada ningen e, bagaimana kita beroikumene dalam pilkada? Da kam seri fungsi gereja kai pe merek gereja enda latar belakangna. Uga maka pilkada enda bermartabat, berintegritas. E si kuar-kuarken GBKP, e kang kuar-kuarken GBI, e kang kuar-kuarken RK. Jadi kekelengen ni Tuhan, panggilan enda seri kita kerina, mari simuliaken Tuhan bersatu. Perbedaan itu bisa menjadi masalah, bisa menjadi berkat dan kekuatan keindahan dalam hidup. Bangsanta e kelebihenna berbeda-beda tetapi menjadi sebuah kekuatan membangun bangsa enda. Amin, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus Kristus. Enggo begiken kami kataNdu, Tuhan. Bujur ning kami maka kerina kinierbagen bas kegeluhen enda bas kerina tinepaNdu. La hanya kami bangsa jelma, suku, bangsa, bahasa, tapi kerina tinepa-tinepa si deban. La lit sada bentuk, la lit sada warna, la lit sada tempas. Mbue, bahkan bintang-bintang i langit pe, langit sendiri pe la pernah sada warna. Enggo kehendakNdu, bujur ning kami, kami nggeluh bas situasi si bagenda rupa. Pasu-pasu dage Tuhan gelah kami saling menerima, saling mengakui, saling menghargai. Bas kehidupan komunitas kami si tuhu-tuhu majemuk pluralis enda. Terpuji Kam Tuhan, keselamaten enda banci iwartaken kami arah kami mengaplikasiken sebuah gaya hidup beroikumene bas kerina suku, bangsa, bahasa, kai pe bas cibal ingan kami tading paksa enda. Bujur ning kami bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, jadi perpulungen Tuhan, meriah ukurta kerina, enda lit kai sikapken kami sada video sauna. Uruten-uruten pointer-pointer khotbah enda ndai, rikut ras gambar-gambarna kerina. Mbue kekurangenna, berekenndu ka masuken-masuken, kritik-kritik si sehat, gelah banci ermajuna. Adi la kam bereken masuken, mon-mon kai si ban kami ngukap kami luar biasa, padahal biasa-biasa pe lenga nge. Terpuji gelar Tuhan, semangat kita, selamat hidup beroikumene bas inganta, bas kutanta, bas gerejanta, bas bangsanta genduarina kerina. Haleluya. Amin. Kawali perpulungenndu, Tuhan, i bas dalan geluh, i bas penuh susah tah pe senang, subuk ngalo tah mere. Teguh perpulungenndu, Tuhan, jagai i bas tanNdu. Babai.